Turasubiye kuvyemerera Abarundi bose, na cane cane abariko baritegura kuzoja mu ihiganwa, k'umugwi CENI uzotunganiriza bose, atakuraba munzi, atakamwana wa mama, atamwana n'ikinono. Hey, y'all, come look at this. Nk'ubu Musongati FC na Aigle du Centre boja gukina umukino, hanyuma tugasanga abarorerezi nabo muri Aigle du Centre gusa nibo basifuzi. By'ukuri uwo mupira wogenda neza cyangwa wo guhengama? Nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu, n'imbere y'Inama Nshingamateka na Nkenguzamateka, twaremanze ko tuzotunganya amatora ataho duhengamiye. By'ukuri uwo mupira wogenda neza cyangwa wo guhengama? Muri politike naho, Urunani Burundi bwa bose ruhurikiyemwo imigambwe Frodebu, Kodebu, CNDD na FDS Sangira rwaraye rukuwemwo mu bazohiganwa mu matora y'abashingamateka n'ay'abajenama b'amakomine bitegekanijwe ko azoba muri uyu mwaka wa 2025. Umugwi ujejwe amatora mu Burundi, CENI, wasiguye ko wasanze hari abasizwe ku ntonde z'urwo runani basanzwe bari mu nama nshingamateka baserukira umugambwe CNL, kandi uyo mugambwe utari muri urwo runani. Ku rubuga rwayo rwa X, umugambwe Kodebu usanzwe uri mu Runani Burundi bwa bose ukaba waneguye kuri uno wa gatatu ivyakozwe n'umugwi CENI, ukanamenyesha ko ivyabaye bifise ikindi bigamije, ari naco gituma urwo runani rugiye kuzitwara kugira ngo rurenganurwe. Turasubiye kuvyemerera Abarundi bose, na cane cane abariko baritegura kuzoja mu ihiganwa, k'umugwi CENI uzotunganiriza bose, atakuraba munzi, atakamwana wa mama, atamwana n'ikinono. Mugambwe Sahwanya Frodebu waramaze kubona ko amatora azobamwo ubusuma. Ibice 90% vy'abagize iyo migwi nabo mu mugambwe CNDD FDD, nk'uko bimenyeshwa n'uwo munywanyi w'umugambwe wa Ndadaye, umukuru w'igihugu wa mbere yatowe. Godelieve Ndayihereje avuga ko umugambwe wiwe watanze abahiganirwa ibibanza mu makomine indwi agize intara nshasha ya Burunga, ariko akaba atarengeje babiri kuri 49. Abandanya yemeza ko batanze amazina agizwe n'abagabo n'abagore bo mu moko yose mu makomine yose, ariko babiri nibo bonyene bemewe. Ikibabaje cane, avuga ko CNDD FDD yihaye benshi, kuko hambavu y'abanywanyi b'uwo mugambwe, uwo mugambwe wakoze no ku mashengero mato mato atanazwi, mu ntumbero yo kugwiza ibitigiri vyabo utanga. Ikindi kimenyetso ku bw'iyo ndongozi ya Frodebu ni ukuburabuza iyindi migambwe bikorwa n'umugambwe CNDD FDD. Avuga ko amabendera 11 yibwe mu ntara ya Burunga mu mezi adashika abiri, n'amanama umugambwe wiwe utunganya abuzwa n'abajejwe intwaro. Hey, y'all, come look at this. Bamwemye uburenganzira bwo kuja hamwe, kandi ibwirizwa shingiro ryemera ko abantu bafise uburenganzira bwo gushobora kuja hamwe, ugaca uvuga yuko abigenga badashobora kuja hamwe, aho nimva yuko haba hamaze kujamwo ingorane. Aho nta virisi, nta mugera uza wumvise uza wagiyemwo. Nibo basifuzi. By'ukuri uwo mupira wogenda neza cyangwa wo guhengama? Urunani Burundi bwa bose ruhurikiyemwo imigambwe Frodebu, Kodebu, CNDD na FDS Sangira rwaraye rukuwemwo mu bazohiganwa mu matora y'abashingamateka n'ay'abajenama b'amakomine bitegekanijwe ko azoba muri uyu mwaka wa 2025. Kasongo yeye mu. Mobali na nga Kasongo, mbona wewe songa libala, oh yeah. Siheze ngiye kugirisha amanama, bambwiye ati: "None ga perezida, kumenga twebwe ivyo twari twabonye mu biro vy'itora sivyo vyasomwe? Ni none babihengegeje ku mugambwe uwahe?" Uwo mugambwe barawumbwiye, mugabo ndawibagiye, ngenda za kwibuka hanyuma. Songa libala, Kasongo, mbona wewe, mbona wewe, mbona Uwo mugambwe nyene nibagiye, hari n'abo muhura bakubwira ati: "Ni ukuri tutahinyanyuye." Kasongo, yeah. Mobali na nga Kasongo, mbona wewe songa libala, oh yeah. Aigle Centre gusa niyo basifuzi. Vy'ukuri uwo mupira wogenda neza cyangwa wamwe guhengama? Kasongo, yeah. Mobali na nga Kasongo, mbona wewe songa libala, oh yeah. Songa libala, Kasongo, mbona wewe, mbona wewe. Ishure ry'Abarundi bose ni ishure ribategurira guca bugufi, guhariranira, gusubiza hamwe, iterambere hamwe no kuroranirwa. Tubandanye urugendo maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Nk'uko muza mwabyumvise, Urunani Burundi bwa Bose rwaraye rukuwe ku rutonde rw'abazokwitoza mu bashingamateka canke mu bahanuzwa jambo ba komine. Nk'uko natanguye kubashikiriza utuntu tumwe tumwe, nibaza yuko ata Murundi vyoba vyaratangaje. Kanatsinda na bene urunani nibaza yuko batatangaye, nyene nizera yuko bari bariteguye kwiyakira. Ho wiki CENI yabagirije yuko bashizemwo abo mu mugambwe wa CNL. Aha ndavuga umugambwe CNL urongowe na Rwasa Agathon. Nta byinshi nza kuvuga, murambabarira, ariko ubutumwa natanguye gutanga nibaza yuko mwese mwabutahuye. Rero kare barita amazina abantu, ugasanga ahuriranye n'ibyo baba bariko baracamwo. Voilà, musi nagomba twiyibutse ikirundi, twiyibutse amazina y'abantu bamwe bamwe. Bamwe ndazi yuko ari abavyeyi baba bariko baranyumviriza, mwihangane, munyihanganire kuvuga amazina y'abavyeyi banyu. Amazina kandi yasa n'ayatangaje, mugabo yavuga ibintu baba bariko baracamwo canke ibintu vy'ukuri. Ize hariho bancaho ruri, basi narinzi baruzobavako, ba nta kigongwe, ba nta mahungiro, ntaho bari, ngoragoze, ntaho turi, sindakira, mpitarukana. Mwumvirize: nzigira barya, ntikazohera, bapfinda, baramerereje, nta kaburimvo, bampuye n'uruzo, ngenda banyikwa, mpitabakana, nta mahungiro, ntagumuka, barusasiyeko, sugwanone, baragunzwa, baba baragwandika, baba barasukana, sukunoba, barahundwa, bandayahundwa, ntibazombona canke ntibambona, baranderetse, ntaho kaja, barigono. Barigono ni umubanyi wa Nayo Bata. Narigeze kubatera inkuru ya Nayo Bata. Baba baragunzwa, bakarabagega, bampendwa. Hariyo abantu bariko bararuka ubu, kumbure aya mazina batigeze bayumva. Bandi ku magenge, bakarabayomba, kwa bakayobera hariya a bandabigeze. Voilà, hariho bandabirinde. Bangoragotse. Aya yose ntagiye kuvuga, murumva yuko yari amazina agomba kwerekana ububi cyangwa ububisha bw'abantu. Harabagega, voilà, banzigira barya, bampendwa erereje, basindakira. Murumva yuko aya mazina bayita abana canke bayita abantu, kumbure kubera bataba babona imbere habo ingene hameze. Pfungu haba hari abarozi, haba hari abicanyi, haba hari abantu b'inzigo, haba hari abantu b'ishari rimwe ryageseye. Rero naho byaba bimeze uko, hariho n'ayandi mazina yazana umwizero. Hari babirahinduka, uwewe yari n'umukozi w'Imana, umupatiri wa kera, sinzi yuko yoba akiriho. Hari ba Bagumako, Bagumako, voilà. Nawe ndizera yuko aho iwanyu hariho ba Bagumako, hariho ba Hwinyirako. Hwinyirako risigura ngo naho bigoye, naho bibabaje, shinga iryinyo ku rindi mpaka ubikoze, gumizako mpaka. Uravye ibihe Uburundi buriko buracamo, urabona yuko Abarundi batabona imbere, urabona yuko imbere y'Abarundi hari igipfungu, urabona ko imbere y'Abarundi hariho umwijima mwinshi. Ibiriko biraba, urabona yuko umengo ni senama, urabona yuko vy'ukuri Abarundi turi ku mangenge. Amagenge aha muca mubabona aho bari. Urabona yuko hari ibintu biyobeye, bakayobera, muca mubabona. Urabona yuko hari abantu bafise inzigo idasanzwe. Aha muca mwibuka amazina y'abakarabagega, yabanzigira barya. Urabona ko turi ku rwembe rumwe rwa mwayona, umwanya n'umwanya rurashobora kutugirira nabi. Bankinahamira, aho ibintu biri uko, ibintu birashobora guhinduka. Nta mvura igwa idahita. Kino gihe turashobora gufata ingingo yo kuba babirahinduka. Reka mu kurangiza ntabarandiye oya kuri uru runani. Ibi nivyo twamye tuvuga, nivyo natanguye gucishamwo ndabereka ukuntu Kefa yavuga ati: "Ibi bintu turabona yuko biza birimwo amanyanga. Umuhagarikizi ni umunyamanyanga, biraboneka yuko ahengamye." Voilà, barasubira barerekana ukuntu ibintu byaparanganye kuva mu ntango. Ibyo nagenda bibereka, mugabo bapfa gukanyisha. Ubu rero rwa runani rwabo rwaraye ruhakaniwe gutanga abakandida. Amajambo, ndibaza yuko ibi bintu bitigeze bibatangaza cyangwa ngo bibababaze. Ndasubira nkibaza nti: none aba bantu bo muri uru runani, kugira ngo bashire ku ntonde abasenere, idekarare ko bavuye muri senere, voilà, kandi naho bari kwidekarara ko bavuye muri senere, biragaragara baca babanza gutakaza ibibanza byabo mu nama nshingamateka, bakabona kwinjira muri urwo runani. Amwe nimwiyumvire kugwinjiramwo bazi neza yuko bafise urubanza muri sentare, yuko bakira abasenere, senere batarayifuta, umwanya n'umwanya bashobora kuyisubirana. Voilà, baca baja muri uru runani. Esike abagize uru runani ntibiyumvira yuko ibi bintu bishobora gutuma umukino wabo uca upfa? Bagize bati: "No, no, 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 no! Abo basenere baje gukora iki ko bataje bari mu mugambwe? Abantu bemerewe kugira urunani ari abanyamigambwe, abo baje gute kandi mugaca mubashira no ku ntonde?" Bati: "Rero iby'iwanyu birahagaze." Nuko wamuhire nariko ndababwira amazina y'abantu aho mfatwa, y'abantu aho turi, y'abantu aho bari. Ngaha murabona yuko umugambwe CNL bawushingiye intahe kuriho wa wundi wo kwa Honorable Rwasa. Ikiringo umukuru w'igihugu yatanze cyo gutanga amakandidatire cabarenganye. Ni ukuvuga ngo aba CNL ntibishoboka ko batanga kandidatire. Bamwe bo mu Runani ntibishoboka ko batanga candidature. Ubu bariko bavuga bati: "Twebwe tubwirizwa kwitwara kugira ngo badutunganirize, twararenganijwe." None ngo abantu b'Imana, bwa butungane tuzi ingene bumeze aha, vy'ukuri uru rubanza rwabo bazorutwara hagira ikivamwo? Ibi si nka bya bindi vyo kurondera amata mu matako y'igihori? Kuri izi mpande zibiri, haba kuri uru ruhande rw'Urunani n'aba ba CNL bayemo kutariko ntibaharuye yuko aba CNDD-FDD bariko barabapangira, bariko baraharura intambuko bariko baragira. Uraba akantu bari bagize, bagira bati: "Honorable Rwasa aje mu Runani, aba CNL bose bazoca bakonganira mu Runani, hanyuma duce dukubita hasi CNDD-FDD." Abo ku ba CNDD-FDD nabo, hako bobonamwo candidature ya Rwasa, bopfuma bemera gupfa bose. Rero uru Runani rwagafashe minenegwe, ntibari bazi yuko ari ihwa rizosubira kuza kubacumita neza. Honorable Rwasa yari kwihwenyarika akavuga ati: "Jewe aha sinitoza, ariko ndakurikirana urubanza rw'umugambwe wacu." Agaca arungika abantu biwe muri rwa Runani hariya, abandi bantu bahabona bagaca bashirwa ku ntonde muri rwa Runani. Ora rero honorable Rwasa agaca abagirira campagne ati: "Rero tora ngaha." Aho rero honorable Rwasa yari kuba bishoboye, yari kuba agize akantu nka kakandi kakorwa muri ca gihugu hariya antiriwe ndavuga. Aho bari kuba babishoboye, ariko guca bava muri CNL bose bagaca bagenda bakishyira ku ntonde, ivyo bintu nabo nyene nta biharuro bashizemwo. Aba CNDD-FDD, kugira ngo aya matora azokwemegwe, barakeneye abantu bitwa yuko bari muri opposition kugira ngo babaherekeze muri ayo matora y'inkinamico, yuko uru Runani rushobora kwitwara nk'uko babivuze, bakavuga bati: "OK, uru Runani rwanyu turarubasubiza, mugabo mutegerezwa gukuramwo abo ba CNL." Nabo bakavuga bati: "Nimuje mu matora, mugabo uru Runani turarufuse, muzoja mu matora muri mu migambwe musanzwemo, mutari mu Runani." Aha rero ni ibintu biboheye. None aya matora vy'ukuri azokiza igihugu? Nabivuze ubwa mbere, aya matora ni inkinamico, nta rukiza ruzovamwo. Bose barabizi, n'abayarimwo barabizi, abarimwo bose barazi yuko bariko barakina batazotsinda. Barazi yuko baherekeje umugambwe CNDD-FDD abagiye mu matora, voilà, CNDD-FDD irashobora kugira iti: "OK, uyu mugambwe ndawuhaye direction kanaka, uwu ndawuhaye iki, uwu ndawuhaye kiriya." Voilà, ivyo gutsinda yo nabo nyene barabizi basha. Ubu kazoza k'aba CNL kabaye akahe? Ibigiye gukurikira ni ibyahe? Ubu ntibabaye abigenga, si aba CNL, ntibagiye mu Runani. None ubu twoca tubita baki? Ibindi byose aba CNL ntibavyikuremo. Ubu duharanire twese ibiganiro biduhuza nk'Abarundi twese. Ingorane ziduhanamiye, ingorane izi na ziriya, tuzigire hamwe. Bikunze ndizera yuko bamwe bamwe bose, n'abatari aba CNL, bazogarutsa umunezero wabo. Kanatsinda ngo ibigiye inama bigira Imana. Ibi bitabaye naho, politike y'u Burundi umenye yuko yabaye ivyatsi, politike y'u Burundi umenye yuko yapfuye yose. Isubiyemwo, amatora agomba kuba sayozana inyishu z'ibibazo bihanze Uburundi, ahubwo nayaje kuvyongereza. N'aba bo muri uru runani nibaza yuko bahakuye icigwa, urwo rugamba rw'uko Abarundi twoganira, urwo rugamba rw'uko Abarundi twosubira tukanywana, urwo rugamba rw'uko Abarundi twosubiza hamwe, ni urugamba rwa twese. Nta muntu n'umwe akwiye kwigira sindabibazwa, kandi twese tugize duti iki gikorwa turacishizemwo, Abarundi dutegerezwa kwicara hamwe tuganire, vyokunda. Ishaka canke ishaka, nta kintu na kimwe kidashoboka. Ego, reka tubaze Zeno, nimubona namwe intererano yanyu niyahe kugira ngo amatora yimirije hazobe amatora meza? Iyo abantu bamaze guhimirizwa kujya kwiyandikisha ku nguvu, ni ukuvuga ko ukwizera kw'amatora koko kuba kutariho. Iyo igihugu ubona bose bariko barahunga, ni ukuvuga ko iyo système politique batayiyumvamo. Namye nsoma urwandiko mu urongoye kaminuza yandikiye umushikiranganji amutwara, ati mu mwaka w'2024 hahunze abakozi ba kaminuza bashika 118. Abo ni abarimu. Bisigura ko hariho ikitaza kitatoba, kidasobanutse kandi kitazokugwa n'amatora. Itugoye, turabona yuko umukuru w'igihugu yari akwiye kwibaza ni igiki kiri mu gihugu cyotuma Abarundi basubira kwizera, kuko ndi twese twize mu mahanga, ntitwabona itariki irageze kugira ngo dutahe. Ariko ubu yaba ugiye kwiga, yaba ugiye muri mission, agira ati sije mbonye ndahavuye. Bisigura ko rero umukuru w'igihugu afise uruhara runini rwo gusubira kwizeza Abarundi, atari uko bizeza ejo ni heza. Iyo vyo twavyumvise kera, twavyumvise kenshi. Agahamagara Abarundi ati vy'ukuri none twobigenza gute? Urafite icyizere cy'uko amatora azogenda neza yimirije? Ayanse kumvikanwa mu mateka yagenga, akanka kumvikanwa kuba yahagarikira, yogenda neza gute? Niho basifuzi by'ukuri uwo mupira wogenda neza cyangwa wo guhengama. Imana yo mw'ijuru nibampezagirire. Reka twibandanize rwa rugendo rwacu, maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishure ry'Abarundi bose, turamuhaye kaze. Ntimwibagire kugira na subscribe no gufyonda kuri kaka zogera.